Ndabagumbiriye mu izina rya Yesu nshuti bakundwa mukurikirana ikiganiro Irembo rifunganye. Imana ibahezagire cyane. Ndasubiriye kunezerwa kandi kuba ndi kumwe namwe muriko murakurikirana kino kiganiro kuno munsi w'Imana. Rero uno munsi w'Imana twongeye kuba turi kumwe n'umutumire wacu mwa kino kiganiro ari nawe uno munsi abashikiriza ijambo ry'Imana. Reka tumusabe kubwicubahiro ciwe Imana yamuhaye abiyaramutse kandi yongere abidondora ababwira uwariwe. Ego murakoze kumpa ijambo. Nanje ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Minani Joseph, ndi umupastori wo mu ishengero rya Vivante Imuyinga. Imana ibahezagire nyakubahwa mwungere Pasiteri Minani Joseph. Turongeye kuguha kaze na karibu muri studio. Ubushize twari twarabahaye kaze ariko harabagumye batwakura batubwira ko ijambo ry'Imana mwabashikirije ryabafashije mu buzima bwa misi yose kandi ryabakoze ku mutima. Bongera baravuga yuko byo bavyiza twongeye kubaha kaze kuri uno munsi. Mwiyumva gute iyo mwumva ijambo ry'Imana mwatanze abantu kuba bararishimye bakongera kumva ko mwogaruka muri studio kongera kubabwira ijambo ry'Imana? Nk'ubu mwiyumva gute mwakano kanya? Biranezereye cyane, ndanezerewe no kumva ko abantu bahezagiwe n'ubutumwa twatanze, ariko ntawo vyirata cyane n'ubuntu abagiriwe n'Imana kandi uri no gutwi kumva. Yesu niko yavuze, niwe yumva ico mpwemu abwira amashengero. Abo no kuvuga ko bagiriwe ubuntu bakaronka amatwi ya mpwemu yera ashobora kubatahuza ijambo. Biranezereye kandi nizere ko nawe bikunezereye. Murakoze cyane. Nagomba ndabasabe mbega uno munsi hoho k'abantu bariko barabakurikirana muri studio ariko barabakurikirana kumbonesha kure mubizeje iki kuvyo baba bagomba baze kwakira uyu munsi hoho? Mwoba muri ko murabizeza iki nubwo bataratangura kumva icyo mugiye kuvuga? Mubijeje iki uno munsi? Hari abantu bariko baraturaba bariko baragukurikirana, wo bizeza iki bagiye kwakira kano kanya? Ico no bizeza nuko Yesu ari wa wundi adahinduka. Amen. Uko yabanye natwe muri kijya gihe araza kurushiza kubana natwe no muri iki gihe, kandi nizere ko amavuta aza kuduha uyu munsi arenze ajya ya mbere. Asante, murakoze cyane. Imana ibahezagire cyane. Ni umukozi w'Imana Minani Joseph, pasiteri w'ishengero rya Vivante Muyinga. Turi kumwe hano muri studio, ni wagiye kubagaburira ijambo ry'Imana. Rero kano kanya turamuhaye kaze. Tutarinjira mu kiganiro nyezina, reka tubanze dusenge Imana hanyuma tuce tumuha kaze, hanyuma abashikirije ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana. Mana mushobora byose datanye n'icubahiro, turagushimiye kuno munsi udasanzwe, turagushimiye kubw'umutumire wacu ari hano muri studio, turagushimiye kwa kino kiganiro agiye gushikirije ubwoko bwawe. Mana tumanuje amavuta ya mpwemu yera abane nawe amukoreshe, maze imitima igiye kwakira ijambo ryawe ibone guhembuka mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane mwungere, akanya nigwanyu ko gushikiriza ijambo ry'Imana abariko barabakurikirana. Murakoze kuduha ijambo kandi turashimiye cyane n'abariko baratwumviriza bari mu mihingo itandukanye y'igihugu, mbere wagomba no kwisi yose, kuko aya majwi n'iki kiganiro ndazi ko bishika kure. Kubw'ivyo rero nagomba ndakwizeze ko Imana iza kubana natwe. Uyu munsi ijambo tuza kwiga ni ijambo dusoma mu gitabo mucete Paulo yandikiye Abaroma, igice c'12 kuva ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Hari ijambo nyamukuru mpagarara ko gusumba yandi, ni ijambo rivuga ngo hinduka. Niwe wamara guhinduka uhindura abandi. Claude, nta yindi ngorane dufise. Ingorane dufise nuko abantu binjiye muri Kristo baza kwa kundi nyene bari bameze na ya mico batarahinduka. Niko na Paulo yabonye aba Baroma yabwiye ubu butumwa, asanga baraje mu ishengero mugabo ntibahindutse. Kuba batahindutse bituma abona taco vyamaze kwinjira, aca babwiye ati hinduka. Mumaze guhinduka muce muhindura abandi. Rero ntushobora guhindura abandi wewe ubwawe utahindutse. Reka rero tutarabicisha amazinda, tubanze dusome iri jambo kandi tubasaba mudufashe gusoma. Murakoze.
turasoma mu izina rya Yesu Kristo icete Paulo yandikiye abaroma igice cyaho ca 12 n'umurongo waho wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo ubugingo bushasha nuko bene data ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima byera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Nimushushanwe n'ivyiki gihe yamara muhinduke rwose mugize imitima misha kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba nivyo vyiza bishimwa bitunganye gose. Amen. Amina. Paulo avuga ngo ndabahanura nuko rero bene data ndabahanura. Amen. Ngo muhinduke mutange imibiri yanyu kuba ibimazi vyera bihimbara Imana. Amen. Niho kuyikorera kwanyu ko gushimwa kogira ikimazi. Nuko yabona ko baje mugabo batahindutse kandi batatanze imibiri yabo itabaye ibimazi bihimbara Imana. Aca babwira ngo ndabinginga rero muhinduke gose mugize imibiri misha n'imitima misha mugaragare vy'ukuri ko mwahindutse. Rero uyu munsi nagomba ngo abantu bariko ratwumviriza, wewe wakijijwe, wewe uriko ravuga ubutumwa ubwira abandi guhinduka, nagomba ndagusabe ngo ubanze uhinduke. Ntumere nk'aba baroma bakiriye Yesu mugabo ntibahinduke, bakagumana zangeso, uwaboregwa akaguma boregwa, uwabesha akaguma besha, uwiba akabandanya kwiba, ugasanga bafise kameremere katigeze gahinduka mugabo bakitwa ko bariko barakurikira Yesu. Aca babwira ngo impanuro ndabaha nuko mwohinduka mukagira imibiri misha mugatanga n'imibiri ikaba ibimazi vyera. Niho gukorera Imana kwanyu ko igira ikimazi koshimwa. Aca avuga ngo muhinduke gose. Iri jambo rivuga guhinduka gose. Ikintu cahindutse gose nusura kukimenya, urakirabaho wacigeze ukacibagira. Iyo umuntu yahindutse gose abantu bari bamuzi bararaba bamonye ariko arahita bakavuga bati vy'ukuri Kristo arahindura. Mbega kuro duravye ubu turabona abantu bahindutse gose canke n'abantu bishushanya n'abantu bakijijwe ariko batarahinduka. Nagomba mbwire abariko ratwumviriza guhinduka gose. Hari akaroro kamwe no guha ko guhinduka. Umugabo yahindutse aratandukana nuko yari ameze atarahinduka. Iyo hari abagabo benshi atashe mu rugo umenga ni intare yinjiye, abana bagahundagara, umugore agacika ivutu, abana bariko barakina banezerwa, kamwe kakihinda mu gitanda akandi hirya bakavuga ngo araje, ukamenga ni igikoko kije. Ariko iyo yahindutse, oh haleluya, aje abana baza ariko bakamuyambira. Nuko guhinduka Paulo yavuga, uwahoraza akankama ameze nk'igikoko akaza avuga ijwi ryiza nk'iry'umuntu yakijijwe. Uko niko guhinduka. Hari akaroro kamwe nagomba gutanga kuguhinduka. Abashakashatsi baragerageje gushakashaka ibijanye n'ikinyabwoya. Ni igikoko giteye ubwoba cyane, mugabo iyo gikuze kiragera igihe cyo guhinduka, kigapfa umubiri ukabanza ugapfa. Ijambo ryatubwiye ngo mutange n'imibiri yanyu nk'ibimazi vyera vyonshejwe. Nukuvuga gutanga umubiri nukwica kameremere k'umubiri. Ikimazi conshejwe nticigera gitaha, barakibaga bagashira ku bisate bagacana umuriro kigasha kigatongoka. Ari inka yaba yapfuye, ari intama yaba yapfuye, ari impene yaba yapfuye, ari intunguru yaba yapfuye, ari numa yaba yapfuye, niko gutanga umubiri ugapfa. Ka kameremere ko gukankama kagapfa, ka kameremere k'inzigo kagapfa, kameremere k'ishari kagapfa, kameremere k'urwanko kagapfa, kuroga bigapfa, kuraguza bigapfa, inyota y'inzoga igapfa, iyo ubusambanyi gapfa, gusambana bigapfa, ikibi cyose kigapfa. Nico Paulo yabwiye abaroma. Nagomba ngo mbwire umuntu ari karatwumviriza ahinduke gose mu izina rya Yesu. Atange n'umubiri kubikimazi conshejwe. Nukuvuga upfe, ukwifuza gupfe, usambanyi bupfe, kubesha gupfe, ikibi gipfe, ijisho ribi ripfe, ivyimviro bibi bipfe, amajambo ari mu kanwa kawe apfe, uhinduke gose. Amina. Ikinyabwoya kimaze gupfa, kimara igihe kanaka
kikavamwo ikindi kintu kimeze nk'ikinyo kinini, ico kinyo kikagira igihe kigakura kikamera amababa kigaca gihinduka akanyugunyugu. Aho abantu babona ikinyabwo y'abakiruka bagahunga, uzuraba akanyugunyugu abana bakabonye baza bakagatora bakagakinisha, ariko ntibibuka ko kigeze kuvamo kinyabwoya, ariko bakibonye kinyabwoya bose barahunga. Mugabo akanyugunyugu barakiyegereza, abakozi b'impuzu b'abahinga ugasanga igitenge bagikoze bagicafye ko akanyugunyugu, abantu bakavuga bati iki kitenge gicafye ikinyugunyugu ni ciza bakakigwanira, ntibibuke ko cavuye mu kinyabwoya. Ikinyabwoya umuntu agica impande kiramuhanda. Hariho n'abantu bameze gutyo kimubuza amahoro, mugabo kimaze guhinduka ikaba akanyugunyugu kibana neza. Usanga abantu bariko bagakinisha bakagurura bagafata bagahindukiza bakara nta ntambamye. N'umuntu yahindutse gose nuko ameze. Nagomba ngo nsabe umuntu afata kanya kumviza ikiganiro yakire guhinduka mu izina rya Yesu. Hinduka mu izina rya Yesu, hindura abandi mu izina rya Yesu, babone imico yawe bahinduke. Nibitagenda gutyo ntacu uzoburi kuramara. Reka ngarukirize ngaho kuri ijambo rivuga no guhinduka, muganje ntanga kandi karoro kame ko guhinduka gose. Ucu dusomera ca gice nyine ca 12 ku murongo wa 20 gushika kwa 21 tuzoba duhejeje. Imana iguhezagira. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo, Abaroma 12 ku murongo waho wa 20. Haravuga ngo ariko umwasi wawe niyasonza umugaburire, amina, niyagira inyota umuhicanwa, kuko niwagira ucyo uzoba umurunze kwa makara yaka ku mutwe. Ikibi coye kunesha, yamara ikibi ukinesheje iciza. Amen. Amen. Umuntu yahindutse ikibi ntikimunesha. None ikibi kikunesha gute? Iyo umuntu yagukoreye ikibi wifuza nawe kumukorera ikindi ngo umusubirize mu nkoko. Ikibi rero cakunesheje kera, mugabo umuntu yahindutse ikibi ntikimunesha, ahubwo ikibi akinesheje ikindi. Paulo arababwira ngo umwasi wawe niyaci wawe nyotewe umuhe ivyo kurya, niyaca ashonje umugaburire, uzomeze nk'umushize kwa makara yaka ku mutwe. Avuga ngo guhora nukuhoraho. We wirinde ikibi ntikikuneshe, ariko ikibi kinesheshe iciza. Mwene data uri kuranyumviriza, nagomba ndagusabe ngo ikibi nikikuneshe. Umuntu yagukoreye ikibi ntutegure kumukorera ikindi, wewe tegura kumukorera iciza. Wiyumvire ngo nukumushira amakara ku mutwe bisigura iki? Naho ramvugira ijambo ntazi ico risigura. Nkumva ko kumushira kwa makara ku mutwe nukumuturira, nukumukomesha, nukumuhana, hamwe azokubitika kurenza nko yavuze. Kuko yatanze iryo jambo muri bya bihugu vya Buraya, ariyo yarari, ariyo bari murazi n'ahantu hakanya, kandi habaho ibihe vy'imbeho nyinshi cyane, uburyo bwo gushusha ntibwari bwagwire. Umuntu rero yafashwe n'ico gihe ari ku rugendo yashobora kugurukanya hafi yo gupfa. Ageze igihe cyo gupfa mu kumukiza bamushira kwa makara yaka ku mutwe. Rero kumbe waba umushubije mu buzima, ikibi ntikikuneshe korode, ukinesheshe iciza. Umuntu yagukoreye ikibi no wamukoreye iciza uzomusubije mu buzima, mugabo no wamusubiza ikibi uzoba umwishe gusumba, ntacu uzoba umurushije. Uhinduke ushobore guhindura abandi. Reka ndabagaruha kandi karoro kamwe k'umuntu umwe yakoze ikibi, ico kibi kimugarukako. Ikibi kirakugarukako, iciza iyo ugikoze bavuga ngo ugisanga imbere. Mugari kibi coco ngo mpimuvana aho nyene ugiye ubwange caki guherekeza mugenda mujanye ntambuko kuyindi, mugabo iciza uzogisanga imbere. Nuko vuga urakirindira umwanya, biratandukanye. Inagomba ndakubwire ngo ikibukora ni gwawe, iciza ukora ni gwawe, uzokirya. Birivuga ngo icubiba nico wimbura, nta gihinduka. Umugabo umwe rero yari karubaka, acarondera umuntu yibereye mu mahanga, amubwira ati nyubakira inzu. Ngaha mu Burundi amurungikira amafaranga, aragira umushinge. Amafaranga yo gushiramwe isima ikwiye, isima kayirya agashiramwe ivyondo. Hanyuma yagera aho agiye gushira isima agagira umusenyi akayemvya ko agasima ubusa no mu nkingi. Isima nyinshi arayirya, aza kwirira neza, avuga ngo yubatse neza, ateye imbere. Mugabo jeho mbega inzu nzoyironka gute? Uwo muntu inzu yubatse arayisiga amarangi, arasakara, arajererenga, aramuhenda yibaze ko inzu ari nziza. Uwo muntu aje asanga inzira yagayaga vy'ukuri isa neza, mugabo ibanganya mukuru ryari rizu wayubatse n'umuyaga wari kuyitembagaza. Maze nyamuntu ashitse ku munsi wo kwinjira ategura ivyo kunwa n'ivyo kurya, ahamagara abatumire.
ashitse ijambo rya mbere yavuze yahamagaye wa muntu yamwubaka iyo nzu abwira abantu ati nimumukomere amashi uyu muntu yankoreye neza kuko ntiyabibona yabona vyiza ijambo rya nyuma ryasonze uwo muntu acavuga ati agashimwe ndamuhaye iyi nzu ndayimugabiye niyiwe ati je nzo kuyubakira yindi azomfasha nkuko yamfashije burya wa muntu yakoze ikibi nta kindi yakoze yaciye aturikararira yibutse ko iyo nzu ari gwiwe yayindi n'umuyaga uzosenyura ariko isize amarangi jererenze aravuga ati yo nayubaka neza we ko yari yiwanje iyo nabimenya nagomba ndavuga ngo nturinde kumenya ibindi kuri ciza uzogisanga imbere niba kora ikibi kizogukurikira inzu mbi yubatse yabaye gwiwe ariko yakora nziza yari kuba gwiwe reka ntiriri Rwanda batevye mufata umwanya munini sozerere ngaha mugango mandakubwire korode ikibukora umenye ko ari gwawe kandi ciza ukora umenye ko ari gwawe namwe bene data muri ko muratwumviriza ndabasavye utahurira ijambo umbwirire uwo mwicaranye ati ikibukora ni gwawe kandi ciza ukora ni gwawe Imana ibahezagire iri jambo nizere ko ribafashije guhinduka gose hama muhindura abandi ntukora ikibi ukora iciza kuko ico ukora cyose umenye ko ari gwawe Imana ibahezagire numva twosozera Imana ibahumugisha tuzosubira mwene data ntesura kuntera iteka ubugira kandi namwe turabashimiye Imana ibahezagire murakoze cyane mwe mukurikirana ikiganiro irembo rifunganye nawe urakoze cyane mwungere utubwiye amajambo akomeye hari ikintu ntahuye cyane uvuze ngo hinduka arawe uhindura abandi iryo jambo ry'uno munsi turiko turakurikirana mwa kino kiganiro hinduka nawe uhindura abandi yaduciriye akagani kadasanzwe kanyubatse k'ikinyabwoya ushobora kuba iyo nkuru wari uyizi cyangwa utari bwayimenye ariko yakoresheje guca imigani cyane aho twagiye turatahura ibitandukanye kandi twagiye turafashwa nyakubahwa mwungere turashimye ku ijambo ry'Imana mushikirije numvise cyane ngobegwa cyane kumva nozosubira kubatumira hano muri kino kiganiro kugira ngo mushingire intahe abantu agakiza itandukaniro ry'agakiza n'ubupagani kuko umuntu yakijijwe aba afise ibyakijijwe yabanje gucamwo kuko ndazi ko nyimba mwarakijijwe murafise naho mwabanje guca ariko ndagomba ko tuzogirana ikiganiro mushingira intaha abantu itandukaniro ry'umukizwa n'utarumukizwa rero turumvise amajambo atandukanye ariko amajambo twari turiga n'amajambo yo mu nzu y'abana b'Imana baba mu nzu y'Imana y'abantu basenga nibo ijambo ry'Imana uyu munsi riko ryavuga ko ni jewe nawe wewe wakijijwe ariko ivyamwa wama ugasanga ntibiberanye no gukizwa ugasanga nturahinduka warinjiye mu ishengero ariko nturahinduka rero mwungere turabashimiye cyane sinzi ko muwa mufise ikindi mwokongera ko mushobora kuba mubwira bariko barabakurikirana murakoze gushima je numva ikindi no kongera ko cyane no gisaba mwebwe nyene yego muze mu ntera iteka kandi nanje biranezera cyane kuba nshobora gushikiriza ubutumwa abantu benshi mu mwanya umwe nari narabisenge kandi naranavyipfuje iyi rero ni nyishu kuri jewe Imana ibahezagire murakoze cyane nagomba ndabasabe mwungere abariko barakurikirana kino kiganiro erega burya ijambo yo rije riba rifise uwo rirondera harashobora kuba hari umuntu yatsinzwe n'iri jambo ry'Imana uyu munsi ariko aradukurikirana ariko akaba yiyumvira ko kano kanya yosengerwa ariko arasaba imbabazi akahabwa imbabazi ku Mana mukamusengera rero nagomba ndabasabe abariko barabakurikirana ariho n'uwundi ashobora kuba atarakizwa kano kanya yoba agomba kwakira umwami Yesu nk'umukiza niki mwamubwira kano kanya murakoze kandi kutwongera ijambo numva nobwira abariko baratwumviriza bari hirya no hino uwumva yafashijwe n'aya majambo akaba ashaka gukizwa uwo turamuha kaze tuvuga amajambo tumwatuze asubiremwo yakira gakiza natwe niko twabigenje hanyuma uwo bayari yarakijijwe mugabo atashoboye guhinduka gose nawe nenye twomusaba apfukame aho tuza gusengera umuntu mushasha ariko arakizwa nawe nenye namaraso ya Yesu amubeko atangure gukora ibikorwa bikwiranye no kwihana no kugororoka ahinduke yego murakoze cyane akanya nigwanya rero mwebwe muri ko muratwumviriza nagomba ndagusaba huri ushobore gupfukama
namba wafashijwe n'iri jambo kandi uciye bugufi mu mutima kugira ngo dusangire isengesho mvuge amajambo usubiremwo hamawe nawe wari warakijijwe ugomba guhinduka gose nawe nyene upfukame nawe nyene usubiremwo aya majambo vuga ati mwami Yesu ndagushimiye kuri uyu mugoroba mwiza nduguruye umutima wanje ni winjire dusangire ndihanye ibyaha byanje byose ibyo nakoze ibyo niyumviriye mparira sinzosubira amaraso ya Yesu ndasavyanyeze futa izina ryanje mu gitabo c'imanza uryandike mu gitabo c'ubugingo mwami Yesu urakoze kumpariye ndizeye ko nkijijwe rekunyeze kandi untunganye ni mizina rya Yesu ndavyatuye amen nagomba ndakubwire ko ukijijwe reka tugusengere mana turadugije ijwi tugushimira kubw'ijambo ryawe uvuga ngo umuntu yaturishije akanwa azokizwa yizeye mu mutima azobagororotse umuntu wese asubiyemwe aya majambo ndatuye ngo arakijijwe izina ryo rirafuswe mu gitabo c'imanza nk'uko ijambo ryawe rivuga turatuye ngo harigwa ibyaha byiwe byose kandi turizeye ko abihariwe reka ukugororoka kuvuye kuri we kumuze ko kandi kumutwikire reka amaraso ya Yesu amweze reka imbabazi zawe zimubeko reka agira ururimi rusha reka agira ivyiyumviro bisha reka agira ingendo nsha reka agira inyifato nsha reka agira imico misha ishushanye ni ya Kristo mana ndagushimiye kuvyumvise niyo nyene yari yarakijijwe mu gatagenda neza ndasavye ngo umpe guhinduka gose ndatuye kwa hindutse abayicari mwegisha gishingira intahe izina ryawe ndagushimiye ko mvise ivyo nsavye ndizeye ko bikoze ni mu izina rya Yesu Kristo tubisavye kandi mu kwizera turavyakiriye mu izina rya Yesu Munyanazareti amen murakoze cyane mwebwe mwakiriye umwami Yesu namwe mwari mwarasubiye inyuma mufasha akanya ko guhindukira mukongera kwihana rero turabashimiye mwungere ko mubanye natwe mwa kino kiganiro kandi mukaba mwarumvise akamo twabateye yuko hari abantu bagushishikaye kuguma basaba yuko mwogaruka muri studio kugira ngo mubagaburire ijambo ry'Imana murakoze cyane kandi turakengurutse ko munatwemereye ko n'uwundi munsi twabasavye kuza ngaha ko muzongera kutwitaba Imana ibahezagire cyane rero reka turangize na kino kiganiro kano kanya turanashimiye cyane wadufashije mu buhinga bw'ibyuma Imana nayo imuhezagire cyane kandi mugire neza nde dusabiye n'umugisha mwese mudukurikirana kino kiganiro mukagisangiza n'abandi Imana ibahezagire cyane rero shalom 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 amen.